Ӕрыгон режиссер ӕмӕ сценарист Мадина Тагалоковайӕн рацыд йӕ фыццаг цыбыр киноныв «Дзуар». Ист ӕрцыд историон цаутӕм гӕсгӕ. Йӕ сӕйраг хъайтар у, дзуары бынӕй мысайнӕгтӕ чи радавта, ахӕм ӕвзонг лӕппу. Йӕ алайаг ми цы фӕстиуджытӕм расайдта ӕмӕ кинонывы сӕйраг мидис цы у, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Кинонывы архайд цӕуы хӕххон хъӕуы. Батрадз у скъоладзау, иннӕ сабитау урокты фӕстӕ йӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвиты. Фӕлӕ иу бон йӕ цард цӕхгӕр фӕивта, мысайнӕгтӕ куы адавта, уый фӕстӕ. Цы взӕр хъуыддаг бакодта, уый йӕхӕдӕг дӕр ӕмбары лӕппу, фӕлӕ йӕ тӕригъӕд кой скӕнын йӕ бинонтӕн йӕ бон нӕу. Батрадзы ролы ахъазыд Битарты Роберт, актеры хуызы йӕхи бафӕлвӕрдта фыццаг хатт. Тынг зын уыди мӕ мын ӕххуырстӕ кодтой. Тынг мӕм фӕцыди йӕхӕдӕг кино. Дзӕбӕх уыди, дзӕбӕх режиссер. Дзуары райстон ӕхца, адавтон сӕ мӕ дзы балхӕдтон къафеттӕ. Дзуар у цыбыр киноныв. Сӕйраг ролтӕ дзы ахъазыдысты сабитӕ. Алчидӕр дзы сыгъдӕг зӕрдӕйӕ бацархайдта йӕ хъайтары миддуне равдисыныл. Зӕлинӕйы ахъазыдтӕн, Робертӕн йӕ ӕмбал уыдтӕн мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Бирӕ цыдӕртӕ базыдтон, сценӕйыл йӕ дарын хъӕуы, ну, куыд дзурын хъӕуы. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди мӕ мӕ дарддӕр фӕнды хъазын киноты. Мӕнмӕ гӕсгӕ адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕудзӕн, уымӕн ӕмӕ йыл бирӕ куыстытӕ кодтам. Киноныв арӕзт у, ӕцӕгӕй чи рцыд, ахӕм цаумӕ гӕсгӕ. Йӕ сценарист ӕмӕ режиссер у Мадина Тагалокова. Кино сисыны хъуыды йӕм фӕзынд ӕртӕ азы размӕ. Гранты руаджы йӕ къухы бафтыд. Кинонывӕн йӕ хӕс у адӕмӕн раст цы нӕу ӕмӕ сабитӕм фылдӕр ӕргом здахын кӕй хъӕуы, уый бамбарын кӕнын. Уыцы хабар уыди цӕг. Уыди мӕ бинонты, мӕ мадыфсымӕримӕ ӕмӕ кинойы ма бафтыдтон сценарий цыдӕр хабӕрттӕ художественный цӕмӕй уа. Мӕхинымӕр загътон, уый хъӕуы адӕмы хсӕнмӕ хӕссын уыцы хабӕрттӕ, уый тыххӕй мӕ уый нӕ сывӕллӕтты мӕ нӕ адӕмӕн куы нӕ дзурӕм ӕмӕ сӕ куы нӕ хъуыды кӕнӕм уыдӕттыл, уӕд сафгӕ кӕнӕм нӕ культурӕ дӕр. Абон дзуар равдыстой фыццаг хатт. Премьерӕйы уазджытӕ баззадысты разыйӕ. Режиссеры хъуыды раст ӕмӕ пайда кӕй у, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнынц. Фыццаджыдӕр мӕ бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ кӕдӕй-уӕдӕй ирон ӕвзагыл киноныв, кӕдӕй-уӕдӕй йӕ хъуыды дӕр тынг арф, вазыгджын, ныридӕгӕн чи хъӕуы, ахӕм. Ӕхцондзинад та исын уымӕй ӕмӕ фӕсивӕды сӕрызонды сыгуырди йӕ саразын дӕр. Уый у тынг ахсджиаг ныридӕгӕн. Уӕвгӕ, ныхъхъуыды кӕнын хъӕуы нӕ фӕсивӕдыл, зӕрдӕхсайыны хъӕуы. Нӕ фӕсивӕд тӕссаг уавӕры не сты, сты бӕллиццаг уавӕры, уымӕн ӕмӕ сӕ ирондзинад у тынг арф. Кинонывӕн ма сараздзысты иу равдыст. Кӕд ӕй фенӕн уыдзӕн, уый тыххӕй рагацау фехъусын кӕндзысты социалон хызӕгты. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.